Inggih. Baosang rika wénten Ibu Sekané. Mapitakon ring purekanipun. Inggih, Bapa. Yan amunika kawéntenané indayang cingakin titiang, Bapa. Wénten dados pitakén titiang ring Bapa, menawi ta ring dija magenah saking riin kawéntenan Bapané. Rasa mider nglampah lakun titiang ngedot uri kahanan Bapané, Bapa. Jeg tan pajemuga rika dados panggihin titiang kahanan kawéntenan Bapané. Menawi ta sasampun sida titiang kacunduk, indayang pratiaksayang cingak kawéntenan titiang. pacunduk titiang wénten pian. Ya, ya. Ini ke mana? Bangsa muliané nganak pajalan bapa melah nongos I Déwa ajak makejang dini jumah.